sing bout PCH, dem a live inna di past, dem bored and a Yo, Madden. Yo. Yo. Why yuh fi nah listen to Soji TV Entertainment? Yuh must be fool to bumbo. Live inna di past, man. PCH, all batty boy. Stop call from PCH from about 2020 or 2019. Old style nah sing bout, man. Unu know too. Mi know seh trouble deh deh now. Bumboclaat! Di artist seh dem a sing bout PCH, dem a live inna di past. Yuh see mi? Dem nah no Hot Docs. And mi a seh viewers and subscriber, this artist goes by the name Jaga, yuh know, and di song title Hot Docs, yuh know. And mi a seh, yo, mi nuh know a who him a fling da song yah offa, but a whole heap a man mi hear a sing bout di game, yuh know. Yuh see mi? So, mi nah go call no name, yuh know, a artist mi waan fi call name, cause him a sing a bag a things inna di song, yuh see mi? And mi know seh him nah just sing da song yah just fi song sake. Mi know a shades him a throw. So artist, mi waan yuh fi come out brawling and seh, yo, a dis a artist yah yuh a throw yuh shades offa, or dat deh artist deh, yuh know. Because, yo, mi nuh like dem war yah. Mi like when di war dem direct. Yuh see weh mi a seh? Yeah man, mi like when di war dem direct and people know a who exactly a get di shades throw inna. Yuh see mi? Cause Soji TV Entertainment deh yah, yuh know, man, and wi a listen and wi a watching, and mi come across di artist yah, one a mi G dem. Yes man, him name One Bob System pon TikTok. Dem fi live inna yard, dem nah no Hot Docs, bare brukes. Yeah man, Jaga, yuh active, man. Wi like da song yah, but as mi a seh, mi waan yuh fi direct him. Mi waan know a which one a di artist yuh a sing bout, and mek di artist know seh dem nah no Hot Docs, yuh see mi? Yes man, so if a nuh PCH, if PCH out a style, a which one inna style now, mi dawg? Yuh never hear dat from mi still, but yeah man, if a nuh PCH, a wah a do it a now, mi waan know, yuh know. A unu alone waan mek di millions. And mi a seh viewers and subscriber, mi waan unu go over di artist Vevo, him name Jaga, yuh see mi? And him song title Hot Docs. Him have a vibes, him have a energy. Him a sing bare thing inna da song yah, bare thing him a seh. Yuh see mi? Ongle dat mi nuh know a which artist him a throw shades offa, yuh see mi? Mi kinda know which artist, but mi a play a deaf ears and a blind eye because him nuh seh no name, so mi nah call no name. Yuh see style, so mi waan unu guys fi just remember to like, share, subscribe to Soji TV Entertainment, and yo, Jaga, mi waan yuh link mi, yuh know. Yeah man, mi waan yuh tell mi a which one a it a work a now. Yuh see style? Yes man, cause nothing nah gwaan over da side deh, yuh know, man. Yuh see review dem deh a tek a likkle time, man. It come like seh wi haffi go start do some likkle thing too. Yuh see mi? And mi a seh big up yuhself, yuh know, artist. A music mi a talk bout. Yuh see weh mi a seh? Mi nuh know weh yuh a talk bout, yuh know. A music mi deh yah a talk bout, yuh see mi? And mi a seh yuh fi continue gwaan mek some righteous tune, yuh see mi? Yes man, and gwaan do di right thing. Yuh see mi? Cause wi in it, wi in it, yuh see mi? Mi a seh viewers and subscriber, a bad unu bad, yuh know, man, and mi waan unu guys fi hit di bell icon fi be notified each time mi drop a video. 100. Big up yuhself, yuh know, artist. Yuh know di thing go, yuh know, man. One Soji TV Entertainment over here, yuh see it? Docs, bare brukes skull, dem a call pon laptop. My goon can't run, come.